En 1883, el mundo escuchó el sonido más fuerte jamás registrado: la erupción del volcán Krakatoa. El Krakatoa no solo cambió el paisaje terrestre, sino también nuestra comprensión del poder destructivo de la naturaleza. Su rugido aún resuena en la historia. Gracias por ver este short, y ya sabes, suscríbete para ver más contenido como este, y no olviden visitar la sección de la comunidad para noticias y novedades. Hasta la próxima, exploradores.